avei mba'éichapa roikova'erã nde rapére. Upévare roagradece ko'ág̃a guive ko aty nde reprepara hína oréve g̃uarã. Roikuaa porã tuichaiterei orepytyvõta ko'ã mokõi hora de reunión. Upévare rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu haguáicha roñekonsentra ha rojesareko porã cada parte de esta reunión. Orepytyvõmína, Jehová, rograva hag̃ua ore akãme ha ore korasõme opa mba'e rohendúva ko este día, ha péicha upéi ikatu romoĩ en práctica ko'ã mba'e ore rekovépe. Siempre oremandu'a ore hermanokuéragui ohasáva heta mba'e ijotetereíva. Upévare Jehová eipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde espíritu oaguanta hag̃ua. Entéro mba'e siémpre roagradese ha rojerure ndéve, nde Ra'y Jesús sakrifísio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien, ja'éma haguéicha, ñanera'arõ peteĩ reunión iporãitereíva. Mba'érehepa ñañe'ẽta ko aty aja? Bueno, principalmente ñañe'ẽta peteĩ cualidad iporãitereívagui, pe paciencia. Ha por ejemplo, pe primer tema ha'e ñane paciencia ha ñaha'arõkuaákena. Mba'e situación-pepa ikatu jahechauka upéva? Bueno, pe primer tema jahecháta. Upe rire jareko pe parte tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, principalmente la parte oro ku'i. Ha entérope ikatu japarticipa ñane comentario rupive. Umi capítulo 23 ha 24 de Primera de Samuel. Ha pe segunda parte-pe ñambo'e porãve hag̃ua, ko este día, bueno, jarekóta mbohapy intervención. La primera conversación, la revisita ha pe último, pe discurso. Ha pe última parte, jahecháta peteĩ video iporãitereíva ha ñanembo'éva peteĩ mba'e ivaliosoitéva. Ha avei ikatu jadisfruta pe estudio bíblico congregación pegua, pe última parte orekóva ko libro ñahesa'ỹijóva. Bueno, entonces, ñepyrũ hag̃ua, ajapóta pe primer discurso, hérava ñane paciencia ha ñaha'arõkuaákena. Enterovépe ningo hi'aitereíma Jehová ohundi ko mundo aña. Ha ko'ýte ko'ã tiempo ijetu'etévape. Péro noguahẽi gueteri la fin, verdad? Upévare tekotevẽ ñane paciencia. Péro mba'épa ñanepytyvõta ñane paciencia ha ñaha'arõkua hag̃ua? Bueno, tuichaiterei ningo ñanepytyvõta umi ejemplo porã ojehaiva'ekue Ñandejára Ñe'ẽme. Jahechami la oikova'ekue Davídpe, ¿no? Pe relato jatopáva Primera de Samuel capítulo 24. Jarepasami algunos textos. Jaikuaaháicha, rey Saúl opersegi va'ekue Davídpe, ojukase chupe. Ha upe aja unos cuanto tiempo David oiko okañyháre. Upéicha rupi David ndahógai. Ha peteĩ tiémpore oiko ótro tetãre térã umi kuévape desiértore. Péro Davídpe oñepresenta kuri peteĩ oportunida osolusiona hag̃ua iprovléma. Mba'épa hína upéva? Jahechami la he'íva capítulo 24 de Primera de Samuel, versículos 3 guive 5 peve. He'i péicha, Upéi Saúl oguahẽ peteĩ lugár oñemoĩháme jepi umi ovechápe. Upe rupi oĩ avei peteĩ kuéva, ha Saúl oike upépe oĩ hag̃ua váñope. Péro David ha isoldadokuéra okañy hína avei pe kuéva ruguaitépe. Ha umi soldádo he'i Davídpe, Ko este día Jehová ontrega ne enemígo nde pópe, ha ikatu rejapo hese rejaposéva. Upémarõ David opu'ã ha kirirĩhaitépe oñemboja ha oikytĩ Saúl ao ruguái. Péro upéi ojopy chupe ikonsiénsia ha oñeñandu vai oikytĩ haguére Saúl ao ruguái. Sí, ahí estaba la oportunidad que se le presentaba ahora, ¿no? He'iháicha umi soldado dice, ko este día Jehová ontrega ne enemigo nde pópe. Ha ikatu rejapo hese rejaposéva. Bueno, oiméne ñande ikatu ñapensa péicha avei, verdad? Pero mba'épa opensa ra'e David? Mba'épa ojapo? Mba'épa ojapóta? Umi versículo oúvape ombohováita ñandéve la cuestión, ¿no? Pe versículo 6 ha versículo 7. Ha David he'i isoldadokuérape, Ni mba'evéicharõ ndajapomo'ãi mba'eve che ruvicháre, pórke ha'e hína Jehová elehido. Jehová oiporavóma chupe ha ivaietereíta Jehovápe g̃uarã ajapórõ algúna kósa hese. He'ívo ko'ã mba'e David ojoko isoldadokuérape, ha'e ndohejái oataka hikuái Saúlpe. Upéi Saúl osẽ pe kuévagui ha osegi la hape. Qué interesante, ¿verdad? Porque Saúl ndohaseséine ra'e ni peteĩ oportunidad ojuka hag̃ua chupe. Pero David idiferentete. Ha'e ojejokuánte. Ha oñeha'ã ohecha isituasión Jehová ohechaháicha. Ha oikuaa porã, por ejemplo, Saúl ha'e pe rréi Jehová oiporavo va'ekue. David he'i Jehová ungido. Upévare orrespeta chupe. Ha ótra kósa David ontende porã va'ekue, ha'e oime konvensído ha oguerovia Jehová oaktuataha ifavórpe, osolusionataha iprovléma. Bueno, péva ojerresalta pe ótro téxto, no? 24, péro ko'ág̃a jarrepasa pe versíkulo 12 ha versíkulo 15. 12 he'i, Jehová ohusgáta ñande káso, ha Jehová toñevenga nderehe che vése, pórke che ndajapomo'ãi mba'evete asy nderehe. Ha pe versíkulo 15 he'i, Jehová tañandehusga ha toheja la oikóva. Ha'e ojapóta chéve hustísia ha chesalváta nderehegui. Sí, jahechaháicha ko ko'ã texto, realmente David oguerovia Jehováre. Sí, Jehová osolucionataha iproblema, ¿verdad? Dijo, Jehová dice, ha'e ojapóta chéve justicia, ajesalváta ndehegui. Claramente, David ome'ẽ ñandéve peteĩ ejemplo iporãitereíva, porque ipaciencia ha oharokuaa va'ekue Jehová oipytyvõtaha chupe. Ha ñande, bueno, ñañeha'ã va'erã chupe. Mba'e situación-pepa ñaikotevẽ ñane paciencia ha ñaha'arõkua? Bueno, pe ñepyrũme hablamos del fin, ¿no? Esperar el fin. Pero ndaha'éi upévante. Por ejemplo, otra situación, ¿no? Ojejapo jave ñanderehe peteĩ injusticia, térã ñanemaltrata. Ha ijetu'uve ojapóramo upéva ñanderehe peteĩ hermano, térã peteĩ hermana ñane congregación. Bueno, upe moméntope jasegíkena David ejemplo. Ha ñaha'arõ Jehová oñenkarga umi situación ijetu'úvare. Jahecha Jehová, jahecha va'erã Jehová pópe ñane problema ha ha'e osolusiataha umi injusticia itiempoitépe. Pero, mientras tanto, ¿no? Mientras esperamos, mba'épa ikatu jajapo? Bueno, ñañembo'e va'erã Jehovápe pe situasiónre, jajerure va'erã chupe tañanepytyvõ ñaaguanta ha ñaha'arõkua hag̃ua. Ha ñakonfia hese ha ñañeha'ã ñandefiél chupe, David ojapo haguéicha. Jajapórõ ko'ã mba'e ñanepytyvõta ani hag̃ua ñandepochy Ñandejárare. Ha ótra kósa, iporãvéta hína jasegíramo umi konsého bíblico, pono jajapo peteĩ mba'e ivaíva nasolusionaségui pya'e peteĩ provléma, pórke ésto ke haría empeoraría las kósas. A veces con la idea de arreglar, queremos hacer justicia por nosotros y no es algo bueno, ¿verdad? Por ejemplo, peteĩ consejo ikatúva ñanepytyvõ, la he'íva Santiago 1.4, no? Ko texto ñanemokyre'ỹ ñaaguanta hag̃ua. Porque pe aguante oreko peteĩ propósito. Ñanembokatupyry. Por ejemplo, jahasa jave peteĩ problema ijetu'úvare ikatu ñañeme'ẽ en cuenta tekotevẽha ñanepacienciave, ñandeagradecido ha japorohayhuve. Ha ñaaguantáramo pe prueba, jahechauka porãve ko'ã cualidad ha ñamejorave como cristiano. Así que tuichaiterei ñanepytyvõ umi principio bíblico, ¿no? Mientras esperamos. En conclusión, hermanos, jahasáramo jepe umi situación ijetu'úva, ñaimeva'erã decidido tranquilo porãnte jaseguitaha ñaha'arõ, porque Jehová oipota upéva. Ñapensava'erã Jeremías opensa haguéicha, ha ja'e, Jehová hína pe parte otokáva chéve, upévare tranquilo porãnte asegíta aha'arõ chupe. Muy bien, hermanos, péva ha'e pe primera parte, pe discurso. Perdón que... Acá estamos. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte, ¿no? Pe oroku'i oĩva la Biblia-pe, ¿no? Jahecháta ñane hermano Joel Barrios. Oiméne heta oroku'i jatopa hína ko semánape ikatúva ñakompartipa oñondive. Péro oñepyrũrã jaleemína Primera de Samuel, capítulo 23, versículo 16 ha 17, ha jahechami mba'épa ñaaprende chugui. Eh, Primera de Samuel 23, capítulo 23, 16 ha 17. Mávapa oleese? Hermana eh, Pisatelli. Fidelina. Fidelina. Upe rire, Jonatán oho David rendápe Horéspe. Ha'e omokyre'ỹ Davídpe osegi hag̃ua ojerovia Jehováre. Jonatán he'i chupe, Ani rekyhyje David, che túa ndaikatúi ojapo nderehe mba'eve. Ndehegui oikóta rréi ha remandáta Israélpe, ha che arekóta pe segundo puésto ne rréinope. Che túa oikuaa porã avei upeichataha. Muy bien. Iporãiterei Fidelina ne comenta, la nde lectura. Gracias, mante, le agradecen. Pe porandu primerorã he'i, Mba'éichapa ikatu jasegi Jonatán ejemplo? Pe jalee va'ekue. Mba'éicha ikatu jasegi iñejemplo? Eh, hermana Natacha, Natasha. Ha por ejemplo, oikóramo peteĩ mba'e porã ñane ermánore, javy'a va'erã hendive, ndaha'éi ñaenvidia va'erã chupe. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Luisita, acá adelante. Ha apehechuka avei mba'éichapa Jonatán ikorasõ porãiterei ha oikuaárõ jepe ha'e pe itúa imalaideaha pe iñamígore, ha'e omombe'u chupe ha oanima chupe ani hag̃ua okyhyjéti chugui, ke ndojapomo'ãiha hese mba'eve. Upeichaite, iporãiterei Luisita. Hermana Jerónima. Jahechakuaáke Jonatán también ohechakaha iñumildeha, pórke ha'e he'i Davídpe, Che túa ndojapomo'ãi nderehe mba'eve pórke nde rréita ha che aĩta pe segundo puésto. Pórke upépe oichaka pe ha'e he'i pe pe segundo puésto che aĩta hína, upépe oichaka pe umilda, pórke ha'e kuri podría ser ja'e porãse iñenvidiósota kuri pórke itúa rendaguépe ikatu kuri ha'e opensa opytárõ, péro ha'e nahániri. Muy bien, upeichaite. Eh, Javier. Bueno, ha, perdón. Upe avei ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu eh, jahecha ñane hermano-pe, no? Jehová ohechaháicha. Por ejemplo, ojapóramo algo iporãva, iporã siempre jaapoja chupe, no? Eh, ha nunca ndajehechái vaíri va'erã chupe, no? Sino que siempre ñaipytyvõva chupe ikatu hag̃uáicha osegi oho tenonde gotyo. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Javier. Pe otro porandu he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lektúrape nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Kiara. Chéve chegusta Primera de Samuel 23, 2, pórke David odesidírõ guare peteĩ mba'e iñimportánteva, ha'evete oporandu Jehovápe. Upévare, pe David ehémplo chembo'e añe'ẽ meme va'erã Jehová ndive, amombarete va'erã che amista hendive chembo'e rupive, aheka va'erã igía umi puvlikasionkuérape ha iprinsipiokuérape, pórke upéva ñañepytyvõta ñantende mba'éichapa ha'e opensa ha oñandu, ha jadesidívo akóinte jaguerekóta chupe enkuénta. Muy bien, iporãiterei Kiara, gracias, mami. Hermana Cristina. Sí, chéve chegusta capítulo 24, versículo 6, porque upe ohechauka David ifiélvape Jehovápe. Ha ojerovia Jehová oprotehe chupe. Upévare ndojapói mba'e vaíva Saúlpe. Muy bien. Iporãiterei, Cristina. Gracias, mande. Upeichaite hína. Hermana Débora. 24, 4 al 7 ohechauka mba'éichapa David oporiahuvereko Saúlpe, ha pe versículo 11 ohechauka mba'éichapa oñe'ẽ hendive, oĩ porã hag̃ua hendive, no? Otrata irũicha, no? Itúvaicha. Así que ha peteĩ atalaya ohechauka ke oiméne Jehová operdona avei Davídpe imandu'águi oiporiahuvereko hague Saúlpe. Ha Jehová ñandetrata ñande jatrataháicha ótrope. Ha osita la he'iva'ekue Jesús ke pe medída jaiporúva ñande rapichándi ojeiporúta avei ñanderehe. Así que iñimportanteterei siempre jatrata porã ótro, no? Ha pórke upéicha avei Jehová imandu'áta ñanderehe. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei, Débora. Hermana Mimi. Bueno, chéve che gusta, ¿no? Porque ko'ápe Saúl, primera de Samuel 24, 17-pe, Saúl ohechakuaa que David iguéno, ¿no? Porque ha'e ndojapói mba'eve, porque he'i nde ndeguéno ha nde justo, che cheaña ha ajukase ndéve, pero ha'e ndojapói upéva. Así que upéva avei ohechaka ñandéve que jahechava'erã entéro mba'e Jehová pópe, ohecha haguéicha ha'e. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Mimi. Hermana Cristina. Claudia, perdón. Me llamo Cristina también. Ah, oíste. Este, 24-10 me gustó mucho porque estaban ahí los compañeros y a él le dijeron que, lo, que Jehová lo había dado en su mano y que lo matara, ¿no? Y eso me enseña la presión de grupo que a veces tenemos, ¿no es cierto? Que debemos tener cuidado con eso y no desagradar a Jehová. Muy bien, muy buen punto. Iporãiterei. Hermano Javier. Ha Jonatán ejemplo-pe avei ikatu jahechave, por ejemplo, mokõi cualidad iporãitereíva. Ha'e peteĩ persona oporohayhu ha orrespetáva. Ha'e ikatu kuri orreklama pe puesto ikatúva oreko David kuri. Péro ha'e ndojapói mba'eve, sino que ha'e siempre oapoja Davídpe. Entonces, ko'ã cualidad ojehecha Jonatán-re ha iporã ñandéve avei. Muy bien, upeichaite. Gracias, mande, che hermano. Iporãiterei la pende preparación ha avei la pende comentario kuéra. Muy bien, muchas gracias, Joel. Avei entero comentario. Ojapóva hermanokuéra. Bueno, opa hag̃ua pe primera sección, ko'ág̃a ñahendúta pe lectura bíblica. Ko este día ha'e pe lectura de Primera de Samuel, capítulo 23, versículo 24 guive ha capítulo 24, versículo 7 peve. Ñane hermano Ariel Portillo oleéta ko pasaje. Ñahendumi. Upémarõ umi kuimba'e ou va'ekue Saúl rendápe, opuntea hese ha oho Zífpe. Ha David ha isoldadokuéra katu oĩ Maónpe, pe desiértope oĩva Arabápe, opytáva sur gotyo Jesimóngui. Upéi Saúl oho isoldadokuérandi oheka hag̃ua Davídpe. David oikuaáre upéva, oho pe ikatúa ikatua oĩvape pe desiérto de Maónpe. Ha Saúl ohendúvo upéva, oho avei hapykuéri Maónpe, pe desiérto ruguáre. Saúl og̃uahẽvo pe montáñape, David ha isoldadokuéra oĩ pe ótro ládope. Ha'ekuéra oñeha'ãmbaite hína okañy hag̃ua. Péro Saúl ha isoldadokuéra oñemoag̃uimbaitéma ohóvo hesekuéra. Péro upe javete ou peteĩ kuimba'e Saúl rendápe ha he'i chupe, Umi filisteo oike hína ñande paíspe ñandeataka hag̃ua. Pya'e eho ehecha la oikóva. Upémarõ ha'e oho oñorairõ umi filisteo ndive. Ha Saúl ndopersegivéi Davídpe. Upévare, upe lugár oñembohéra Sérro de la División. Upéi David oho jey upégui ha oho opyta En-Guedípe, umi lugár ijetu'uhápe oñeg̃uahẽ. Saúl oñorairõ rire umi filisteo kóntrape, oje'e chupe, David oĩ hína En-Guedípe, pe desiértope. Upémarõ, Saúl oiporavo 3000 soldádo Israelguápe ha osẽ oheka David ha isoldadokuérape. Oho umi sérrore oikohápe umi kavara oikóva umi montáñare. Upéi Saúl og̃uahẽ peteĩ lugár oñemoĩháme jepi umi ovechápe. Upérupi oĩ avei peteĩ kuéva ha Saúl oike upépe oĩ hag̃ua váñope. Péro David isoldadokuéra okañy hína avei pe kuéva ruguaitépe. Ha umi soldádo he'i Davídpe, Koestedía Jehová oentrega ne enemígo nde pópe, ha ikatu rejapo hese rejaposéva. Upémarõ David opu'ã ha ikirirĩhaitépe oñemboja ha oikoty Saúl ao ruguái. Péro upéi ojapo chupe ikonsiénsia, ha oñeñandu vai oikoty haguére Saúl ao ruguái. Ha David he'i soldadokuérape, Ni mba'evéicharõ ndajapomo'ãi mba'eve che ruvicháre, pórke ha'e hína Jehová elehído. Jehová oiporavóma chupe ha ivaietereíta Jehovápe g̃uarã ajapórõ algúna kósa hese. He'ívo ko'ã mba'e David ojoko isoldadokuérape, ha'e ndohejái oataka hikuái Saúlpe. Upéi Saúl osẽ pe kuévagui ha osegi la hape. Muchísimas gracias, Ariel. Y por ahí te de parte de lectura. Gracias, Manté. Recumplí por la asignación. Justamente co de parte, oreko asignada la lección número 10, ¿no? De nuestro folleto. Hay que ya repasar algunos puntos, ¿no? Cambia mi mire y el haya. Bueno, es importante, ya poramos upéva, ¿verdad? Por ejemplo, mba'éichapa ikatu jajapo ko mba'e ñamoĩ en práctica ko punto. Bueno, oĩ mbohapy punto iñinteresante, pero pe primer punto, ¿no? Dice, reñe'ẽ hatãve térã mbegueve. Así que péva ha'e peteĩ forma. Por ejemplo, dice, ¿no? Elee avei upéicha elee jave la Biblia, peteĩ mensaje ipohýiva, dice, ha ere mboyve peteĩ mba'e ohechaukáva oĩ hague okyhyjéva térã ojepy'apýva, natekotevẽi elee térã eñe'ẽ hatãiterei, ¿no? Ciertoite. Así que en esas situaciones, ¿qué hay que hacer? Hay que cambiar, ¿verdad? variar, ¿no? Alguna forma, acá dice, habla del volumen, pero también dice eñe'ẽ también, ¿no? El ritmo. Bueno, había algunos textos donde había diálogos, ¿no? Donde se puede aplicar justamente esto. Muchísimas gracias, Ariel. Y por ahí tiré de parte. Bueno, ko'ág̃a, ñañepyrũta la siguiente sección, ñambo'e porãve hag̃ua. Primeramente, jahechami pe primera conversación. Ko ocasión-pe, jajapóta ñane hermana Gladys ha omoirũta chupe ñane hermano Javier. Jahechamína. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? ¿Hablas guaraní? Si, che añe'ẽ guaraníme. Avy'a rotopáramo. Ko este día ñañe'ẽ la gente-ndi Jesús rehe. Aikuaase, mba'épa repensa nde? Mba'épa repensa Jesús rehe? Ha che apensa ke Jesús ha'e peteĩ kuimba'e iguénova, péro peteĩ kuimba'e reínte, ñandeichaguánte avei. Ah, iporã la repensáva. Péro aleéta ndéve Mateo 16, 16. Upépe he'i, Simón Pedro okontesta chupe, Nde hína pe Cristo, Ñandejára oikovéva Ra'y. Mba'e repensa ko téxtogui? Ha Pedro upépe he'i ke ha'eha Ñandejára Ra'y, ajépa? Si, oĩ porã, upeichaite. Iporã la rentendéa. Jesús ha'eva'ekue peteĩ kuimba'e perfecto. Otro día ñamoesakãta mba'érepa omanova'ekue Jesús. Sí, ikatu. Roha'arõta la próxima vez. Oĩma. Jahecháta. Muy bien, muchísimas gracias. Gladys, Javi, Javier. José Porán de pende parte. Gracias, pende preparación. Me llamó por haguére la asignación. Bueno, Gladys, de caso de asignación, oreko la punto número 6, ¿sí? Explica porã umi texto. Bueno, ajépa que iñimportante upéva, ¿no? He'iháicha pe primera parte, dice, péicha umi nerendúva ontende porãha, ¿no? Mba'éichapa pe texto omopyenda porã umi mba'e eréva. Ha mba'éichapa ikatu rejapo upéva, mba'éichapa ikatu remoĩ en práctica ko lección. Bueno, tan solo un punto dice, ¿no? Dice, ojepilla porã va'erã umi palabra iñimportantevéva pe texto-pe. ¿Cómo se hace eso? Dice, upearã ikatu ere jey umi palabra, térã ikatu avei rejapo peteĩ porandu. Oipytyvõtava umi nerendúvape opilla hag̃ua umíva. Bueno, nde rejapo péicha. Así que gracias Gladys, de preparación, de esfuerzo. Pasaron los nervios, seguramente, pero salió bien. Lo disfrutamos. Muchísimas gracias, Javi. Gracias también, Javier, de participación. Bueno, ko'ág̃a jahechami pe otra parte, ¿no? Pe revisita. Sí. Ñane hermana Luisa ha nuestra hermana Liduvina ojeprepara kuri, ¿no? Así que jahechami mba'éichapa katu jajapo pe revisita. Mba'éichapa nde ka'arumi, Lidu? Iporãnte, Luisa, ha nde? Che iporãiterei aĩ, pero aikuaase mba'éichapa reñeñandu nde, porque la otra vez resẽkuri nde rasykatuha. Sí, heta che rasýkuri, Luisa, pero ko'ág̃a gracias a Dios jaime porãvéma. Nde asasýpa jaguapy'imi? Bueno. Nde la otra vez rejapo chéve peteĩ porandu iporãitereíakuri. Nemandu'ápa? Sí, chemandu'a, ha hetáma che curiosa upévare. Mba'érepa omano va'ekue Jesús? Claro. Ah, bueno. Pero ndachéi la acontestáta nde. Ñandejára iñe'ẽ rupive ocontestáta ndéve. Ikatúpa releemi nde Mateo 20, 28? Sí, ahekáta pende chembo'e haguéicha kuri. He'i, Che pe yvypóra ra'y ajapoháicha che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, síno aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove ha péicha apaga pe rreskáte aguenohẽ hag̃ua heta héntepe pekádo poguýgui. Iporãiterei la nde lectura. Entonces, ma'erãpa ou raka'e entonces Jesús? Ha ápengo he'i, ápe he'i ke ha'e ou hague omano ñande rehehápe ha ñandenuhẽ pe pekádo poguýgui. Péro che niko che rrelihiónpe avei he'i léntoma hikuái péicha lentoha voi hína. Ah, bueno, así que ya erekóma un poco de idea. Bueno, iporãiterei, pero pe Jesús sacrificio rupive hetaiterei beneficio ñande jahupyty. Pero ápe areko chendie peteĩ libro pyahu iporãitereíva he'i hérava Jaikóta vy'ápe para siempre. Ha ko libro-pe hetaiterei jatopa ko porandu nde rejapo che ko'ápe. Amína mba'éicha iporã. Mba'éichapa Jesús sacrificio ñandesalva? Jesús sacrificio ñaneguenohẽ pecado poguýgui pende rema haguéicha. Hetaiterei mba'e porã oĩ pype. Ikatúpa amondo nde WhatsApp rupive ko'ã ko información? Sí, envía katu chéve. Bueno, ha entonces, jahechaukákena jaagradeceha Jehová ha Jesúspe ojapo va'ekue ñanderehehápe. Mba'éichapa ikatu jahechauka pe jaagradeceha pe sacrificio, pe regalo porãite ombou va'ekue ñandéve Jehová? Ha che ha'éngo jaleévo la Biblia ha avei ke enviávo chéve ko'ã lívro, ko'ã informasión porãite añeha'ã va'erã alee. Bueno, iporãiterei. Ikatúpa la semana que viene rohenói ha rerekóma un poquito de tiempo ñaanalizami hag̃ua ko libro porãite? Sí, sí, roha'arõta o si no avei la nde llamado. Bueno, japyta upéicha entonces. Muy bien, hermana. Sí, por ahí te avei pende parte. Realmente también disfrutamos la pende preparación, o se por la, la revisita. Muchísimas gracias, Luisa, avei hermana Liduvina. Luisa, de tema, tenía el punto número 13, ¿sí? Hemos acá, mba'épepa ideprovecho pe información, o sea, el valor práctico. Ah, realmente péva ha'e ñande objetivo, ¿no? He'ihahápe dice, ¿no? Ñaipytyvõva'erã umi ñane rendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa ideprovechota chupekuéra umi mba'e ja'éva. Ha nde rejapo péicha, hermana Luisa. Porque, por ejemplo, habló del sacrificio de Jesús, pero cómo le beneficiaba. Y qué es lo que tendría que hacer, ¿no? Solo la, el amo de casa se dio cuenta, ahora cómo podía beneficiarse de eso. Así que realmente eh, porã pende parte. Muchísimas gracias, Luisa. Avei Lidovina, saben, pe esfuerzo, pe cumplí hag̃ua la asignación. Bueno, jaseíkena. Ko'ág̃a jahechami pe siguiente parte, ¿no? Pe discurso. Uperã ojeprepara kuri ñane hermano Elvis Alcaraz ha pe discurso ha'e ñane pacienciakena ñaporombo'e jave. Ñahendumi chupe. Mba'éichapa nde eñeñandúta peteĩ nde estudiánte ndaha'éi la ogustapáva chupe pe oaprendéva hína, térã okostárõ chupe oaprende hag̃ua umi enseñánsa de la Biblia nde nde rembo'éva hína chupe? Ajépa umi mba'e eh, omoĩ a prueba pe ñane paciencia. Bueno, ko discurso jahecháta mba'érepa ha mba'éichapa eh, ñane paciencia va'erã ñande estudiante-kuérandi. Primeramente, ñañe'ẽta mba'érepa ñane paciencia va'erã hendivekuéra. Peteĩ razón ikatu ha'e que pende estudiante eh, primera vez ohendu hína la nde embo'éva chupe. Térã ikatu avei ha'e orekómakuri peteĩ creencia. Upévare ikatu okosta chupe oaprende hag̃ua umi mba'e ipyahúva. Ñantende porãve hag̃ua ko proceso de aprendizaje, ikatu ñapensa peteĩ ilustración. Mba'épa ojejapo jepi tekotevẽ jave oñekambia peteĩ puente itujáva? Bueno, py'ỹinte oñemopu'ã peteĩ puente pyahu. Oñemopu'ã aja hína pe puente pyahu, ojesegi ojeusa pe puente itujáva. Una vez que ojetermina de ojeconstrui pe puente ipyahúva, upépe ae ojeipuru eh, pe puente. Ajépa pe puente tujáva ndojepuruvéima. Péicha avei, jajerure mboyve peteĩ estudiántepe eh, oheja hag̃ua umi creencia ymaguare, sapy'ánte tekotevẽta ñaipytyvõ raẽ chupe omomba'e hag̃ua umi enseñanza ipyahúva chupe g̃uarã. Ikatúpa che acompaña ko'ág̃a jalee hag̃ua Romanos 12:2. Romanos 12:2. Upépe he'i. Anive pejoguase umi hénte oĩvape ko múndope, síno pekambia pepensa lája, péicha peẽ voi pekambiaitéta. Ha'e ha ikatúta peikuaa porã Ñandejára volunta iporãva, ha'e oguerohorýva ha ndorekóiva defékto. Pe párte A he'i pekambia pepensa lája. Sapy'ánte ningo ko'ã mba'e oraha tiémpo, ajépa? Upéicharõ, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ chupekuéra? Nañaha'arõi va'erã oentende térã oasepta hikuái umi mba'e pyahu primeraitépe, ajépa? Upéva, upéva rangue, ñañemoĩta ilugárpe ha ñamyesakãta chupekuéra la Biblia he'íva taha'e ha'éva pe tiémpo oikotevẽva hikuái. Por ejemplo, japensamína mba'éichapa ñamyesakã ótrope pe esperánsa jaikotaha opa árare peteĩ paraísope ko yvy ape ári. Heta oĩ ndoikuaaguasúiva ko esperánsa jarekóva, ajépa? Térã ndoikuaaietéva voi ko esperánsa. Alguno ocree que peteĩ omano ha ndaiporivéma esperanza. Otro katu he'i si nde ha'e peteĩ persona buena ehóta yvágape. Bueno, peteĩ hermano omombe'u mba'épa ojapo jepi upearã. Ñepyrũrã he'i que ha'e olee Génesis 1:28 ha oporandu pe ogajárape moõpa ha mba'éichapa Ñandejára oipotákuri oiko yvyporakuéra. Bueno, he'i que heta persona orresponde chupe vy'ápe ko yvy ape ári. Upéi olee chupe peteĩ segundo texto, péva ha'e hína Isaías 55:11. Ha oporandu oimépa Ñandejára volunta okambiáma. Bueno, he'i que umi persona orresponde chupe que ndokambiaiha la Ñandejára oipotáva. Ha upéi por último, olee chupekuéra Salmos 37, 10 ha 11. Ha oporandu, Mba'éichapa yvyporakuéra oikóta amo gotyove? Bueno, péicha pe ermáno oipytyvõma heta persónape. Ha umi hénte oentende Ñandejára oipotaha umi ivuénova oiko pára siémpre ko yvy ape ári, konvertída en un paraíso, no? Upévare ñanepasiénte va'erã. Ñañemoĩ va'erã ilugarpekuéra ñaentende porãve hag̃ua chupekuéra. Okostáramo oentende álgo térã oheja hag̃ua peteĩ mba'e ogustáva chupekuéra ndaiporãiva. Péicha katuete ñambovy'áta Jehová ha Jesúspe, ñakumpli porãrõ ko tembiapo ijojaha'ỹva. Bueno, muchísimas gracias avei Elvis iporãiterei nde, nde parte, osẽ porã la nde discurso, roagradeceterei nde preparación, nde esfuerzo, avei también recumpli hag̃ua nde parte. Muchísimas gracias. Bueno, nde tema oreko la lección número 14, verdad? Emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Sepa que es importante esto, ¿no? De los puntos principales, que es lo que queremos que nos quede, ¿no? Péva ha'e ñande objetivo. Dice, eipytyvõ va'erã umi nerendúvape ontendepaite hag̃ua umi mba'e iñimportánteva rembo'eséva nde discúrsope. Ha mba'éichapa ikatu rejapo upéva? Bueno, tener bien claro mba'épa jahupytyse, pe primer punto. Pero otro dice, emyesakã porã nde discurso tema. Así que dice, ejapo aja nde discurso, emenciona jepi pe tema oguerekóva. Upearã ikatu oiporu umi palabra oĩva voi ipype térã ótro ojoguáva umívape. Ha nde káso, Elvin, nde rejapo péicha, no? Rekumpli porã ko punto. Porque opyta bien claro ñane akãme ko tema, no? Ñane paciencia, no? Ñane paciencia va'erã ñane estudiante, no? Así que eso es lo que nos quedó y nos quedó bien claro. Muchísimas gracias, Elvis, por tu, tu, tu preparación también. Bueno, hermanos, péicha ñaguahẽ pe última parte ñane reunión. Jaiko cristiano teéicha. Ha ñamoñepyrũ porã hag̃ua, ko parte invita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi oñondive la canción número 128. Hérava Ñaaguantákena ipahaite peve. Muy bien, entonces, pe primer tema oĩva ko pártepe ha'e entéro umi sufrimiénto opámante va'erã katuete. Ko téma ojapóta ñane ermáno Francisco Fernández. Ñahendumi chupe. Heta situación ijetu'úva ningo a veces ñanemokangy. Ha ndaha'éi voi upévante. Ko'ytevéma oiméramo aréma ñanembosufri. David ndodudái va'ekue upe provléma orekóva rréi Saúl ndive opataha en algún moménto. Péro upéi oikóta chugui rréi Jehová opromete haguéicha. Ha'e oikuaa porã upéva. Péro mba'épa oiméne ojapo ra'e David? Jahekamína chendive. Jahekami chendive Primera de Samuel, capítulo 16, versículo 13. Ha jaleemi ko'ã ko texto. Jaleévo péva, ñañeimagina mba'éichapa David oñeñandu upe rire, no? He'i, Upémarõ, Samuel ojagarra peteĩ pe aceite ryru, oñohẽ David akãre ha iñermanokuéra renondépe, onombra chupe rréi. Ha upe guive Jehová espíritu omombarete Davídpe. Upe rire Samuel opu'ã ha oho Ramápe. Péro jahechakuaápa mba'épa la diferénsia jahasa asýramo? David he'i ke oreko hague Jehová espíritu sánto, Jehová espíritu oipytyvõ hague chupe ha upéva omombarete chupe. David ijerovia mbarete rupi ipasiénsia ha oha'arõnte Jehová osolusiona umi provléma. Péro ñapensami ko'ág̃a, péro sapy'ánte ningo jasegipaitéma umi konsého oĩva la Bíbliape. Ha sinceramente nomehorái ñane situasión. Añembo'éma Jehovápe ajapóma opa mba'e he'íva la Biblia. Mba'épa ojapo va'ekue David? Ipasiénsia ha ojerovia Jehováre. Péicha jave iporã, iporãve jahejánte umi provléma Jehová pópe. Ñanepasiénsia ha ñaha'arõkuaa. Jajapóramo péicha, katuete oĩta la solusión en su debido momento. Proverbios 1:4 he'i, Ko'ã mba'e omoarandu umi ndorekóivape experiénsia, oipytyvõ umi imitãvape oikuaa hag̃ua heta mba'e ha odesidi porã hag̃ua. Umi konsého oĩva la Bíbliape ñanepytyvõiterei. Oiméramo ñane provléma ko'ág̃a Jehová ñaneipytyvõ rupi térã oiko rupi ótra kósa, iporã ñanemandu'a entéro umi sufrimiénto opámante va'erã katuete. Osea, pe ñe'ẽnga ojepurúva después de la tormenta oúta la calma. Ñahendúvapa? Español upéicha katuete. Opímante va'erã. Okýramo, opímante va'erã. Upéicharamo, mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Jahechamíva peteĩ video. Ha upéi ñahesa'ỹijóta uno porandu. Che sy siémpre he'ími, Jehová voi ningo oipota entéro ñande diferénte. Umi áño seshéntape, ore ropredika va'ekue pe puévlope enterovévape, taha'e umi négro térã vlánkope. Eskuélape oĩ va'ekue orejopýva ropartisipa hag̃ua umi protésta ojejapóvape ani hag̃ua oñemboyke avavépe. Rohendu oĩha heta provléma. Umi notisiérope py'ỹinte oñeñe'ẽ upévare, ha upéicha roikuaa umi mba'e oikóva sur de Estados Unídospe. Algúno ikatu oñeporandu kuri, Mba'éicha rupípa ore, testígo de Jehová, taha'e négro térã vlánko, roĩ unído ko múndo oĩramo jepe dividído? Che akakuaa va'ekue Utica, Nueva York-pe. Chemandu'a 1956-pe osẽ jepi hague Ñane Marandu Porãme artíkulo oremokyre'ỹhápe ropredika hag̃ua oñekotevẽvehápe. Upérõ oñekotevẽ kuri umi ermáno négro rehe opredika hag̃ua súrpe. Che amenda Ed Margui-re el 2 de junio de 1956. Upéi ermáno Sullivan ojapo peteĩ diskúrso peteĩ asambléa ojejapova'ekuépe Allendale-pe. Upérõ omokyre'ỹ ermanokuérape ova hag̃ua umi lugár oñeikotevẽhápe. Ha'e ningo omokyre'ỹ umi famíliape ha avei umi omendaramóvape. Upévare rojeprepara ha che ména oskrivi pe sukursálpe. Ha 1962-pe roñepyrũ roservi Alabámape, ore primér sirkuíto. Upépe oĩ va'ekue separádo umi négro ha vlánko. Che rembireko Edna ha che roñeasigna roservi hag̃ua de prekursór heta lugárpe. Ultimoite roservi kuri Carolina del Nórtepe, upéi roñeasigna roservi hag̃ua sirkuítope. Ore primér sirkuíto ha'e kuri Carolina del Norte, Carolina del Sur ha Georgia. Upéi roñeinvita roho hag̃ua Escuela de Galaádpe. Che amenda el 23 de abril de 1949. Ha aservi che rembireko ndive de tiempo completo 70 áñore. Ore roñeasignákuri circuito 18-pe, Alabama-pe. Mississippi ha'e va'ekue pe primer circuito aservi haguépe. Upe estádope ijetu'uve va'ekue pe situasión, pórke la hénte ndocha'eiete va'ekue voi ipire kolór diferéntevare. Rog̃uahẽ rire upépe ojejuka va'ekue mbohapy líder oñorairõvape umi derécho orekóvare la hénte. Upéva oiko Filadelfia, Mississípipe. Umíva umi mba'e ore roaguanta va'erã kuri ore sirkuítope. Ore rembiapo heta va'ekue predikasiónpe. Ndorohejái umi provléma oĩva oreafekta. Umi ermáno négro opredika umi négrope, ha umi vlánko opredika umi vlánkope. Ore oreñe'ẽrendúnte pe léi he'ívape oĩ va'erãha separádo umi négro ha vlánko. Oĩ va'ekue heta hénte ipochýva ha okambiaséva pe situasión. Upévare roservi tiémpope Alabámape, oĩramo manifestasión peteĩ puévlope, ore ndorohóinte ropredika kalleha rupi upépe, sábado ka'aru. Ropytánte umi várrio itrankilovehápe. Heta hénte oĩ va'ekue pe grúpo héravape Viajeros por la Libertad. Umi hénte oviaha kolektívope súrpe odefende hag̃ua pe derécho orekóva umi négro ovota hag̃ua. Misisípipe oĩ va'ekue heta grúpo opyrũ hatãva ha odefendéva umi derécho umáno. Ha kómo ke ore ropredika ogaha rupi, ha'ekuéra oimo'ã ikatutaha roñe'ẽ umi deréchore ropredika jave. Peteĩva ore kompañéro pe kláse 27 de Galaádpe ningo négro va'ekue, ha ropyta oñoamigoite. Opa rire pe eskuéla, rohokuévo ore asignasiónpe ropyta Alabámape peteĩ asamblearã. Péro oĩ rupi pe léi roĩmante separádo. Umi ermáno négro oĩ un ládo ha umi vlánko pe ótro ládo. Ijetu'ueterei ha hasy asy oréve ndaikatúi haguére roguapy ha rohasa tiémpo ore amígondi. Roñeinvita kuri peteĩ prográmape osẽva pe télepe. Che aha peteĩ superintendéntendi ha oho avei peteĩ pa'i ha peteĩ ministro episcopal imitãva. Ko ministro ningo blanco, ha oporandu oréve mba'éichapa roapojáta umi manifestasión. Oiméne opensa roapojataha pórke che ningo négro, péro che ha'e chupe ndoroapojamo'ãiha mba'eve. Upéva ohechauka ore diferentetereiha chuguikuéra. Ha'ekuéra ndohejamo'ãi umi manifestasión orepytyvõ hag̃ua predikasiónpe, ha ore ndorohejamo'ãi pe predikasión roapoja hag̃ua umi manifestasión. Ermanokuéra siémpre ojepy'apy ojuehe. Upévare, oĩramo peteĩ kongregasión oĩháme umi ermáno négro ha ótro oĩháme vlánko, rohechauka ojupe rojoayhuha ha roñeinteresaha ojuehe. Pe léi ningo nopermitíri oréve rojehe'a, upévare noroñerreuníri oñondive. Péro si ikatu roñe'ẽ oñondive ha rojovisita. Upérõ ningo roñopytyvõmba ermanokuéra ndive, taha'e vlánko térã négro. Por ehémplo, ore ndaikatúiramo rotopa peteĩ lokál roñerreuni hag̃ua, umi ermáno vlánko oreko algún konosído ikatúva orepytyvõ. Upéicha romba'apo en ekípo. Upe rire okambia umi léi. Ha umi ermáno négro ha vlánko oñembyatýma oñondive. Rojapo peteĩ rreunión oĩháme entéro umi ansiáno. Ha upépe rohecha mba'éichapa roorganisa porãta umi kongregasión, mba'éichapa ropredikáta pe território ha umícha. Algúno ermáno okyhyje la oreatakárõ g̃uarã umi hénte ore roñepyrũramo rojehe'a. Ha roentende'i avei chupekuéra. Provávlemente oĩ kuri Salón del Reino oñembyai va'ekue. Péro añetehápe ótro lugárpe umi négro ha vlánko oñepyrũma ojehe'a. Por ehémplo umi eskuéla, koléhio ha universidápe. Entónse, la ha'ekuéra oñepyrũramo ojehe'a, ko'ytevéntema ore ikatúta avei. Ore rohechakuaa ke Jehová orepytyvõ rupínte osẽ porã hague opa mba'e. Jehová la ojapopaitéva. Taha'e vlánko térã négro, rojojogua peteĩ mba'épe, enterovéva rohayhu Jehovápe. Rohechakuaa ndaha'eiha orevale haguére la roĩ unído, síno Jehová orepytyvõ rupínte, ha ko'ág̃a peve roĩ unído. Enterovéva ohecha roĩha unído. Por ehémplo, peteĩ ermáno opredika hína kuri ogahárupi, taha'e umi vlánko térã négrope. Ha oñatende hese peteĩ kuñakarai vlánka. Ha he'i pe ermánope ovy'aitereiha ohechávo umi testígo de Jehovápe oĩha unído. He'i voi chupe aretereíma ohechase hague upéva. Enterovéva ningo ñaneimperfékto, péro Jehová ñanepytyvõ ijespíritu sánto rupive. Upévare ñaĩ unído peteĩ famíliaicha, ha upéva ningo iporãiterei. Umi ermáno ningo oikuaáva voínte oĩha peteĩ organisasiónte. Péro oñepyrũ rire ojehe'a umi vlánko ha négro, upépe ae ha'ekuéra oñepyrũ ohecha ha oñandu upéva. Ore ningo rohayhu Jehovápe ha rohayhu ore ermanokuérape, upévante voíko la iñimportantevéva. Mba'éicha voi piko roĩta separádo, si Jehová voi la orembyatýva? Satanás hína pe oñeha'ãvéva odividi hag̃ua umi héntepe. Péro Jesús omano enterove rehehápe. Oĩpa álgien ndaikatúiva oñevenefisia upévagui? Nahaniriete voi. Ajépa iporãite pe video, no? Péro heta mba'e ñanembo'e. Upévare jajapomi ko'ã porandu ha ñahesa'ỹijomi peteĩ-teĩ. Mba'e situasiónpa ijetu'úvapa ohasa va'ekue umi ermáno oĩva sur de Estados Unídospe? Ikatu ñakomenta. Eh, ermána Sabrina. Oútama la. Ojehe'a ajépa. Upéicharõ hermanokuéra ndaikatúi ohopa ajépa la misma reunión, misma asambleahápe, no, blanco ha negro ndaikatúi, porque la ley no permitíri chupekuéra. Upéicharõ ha'e peteĩ prueba chupekuéra guarã, porque ha'ekuéra oise oñondivepa ajépa. Upeichaite. No, pero che amigo, akonoséva chupe che mitã guive. Ñanemandu'áva pe hermano mba'éichapa ko'ág̃a eh, escuela-pe oĩkuri oñondive hikuái ha ojohechase hikuái, pero la ley no permitíri upe momento-pe. Jetu'u upéva. Hermana Luisa. Claro, okomenta haguéicha pe ermáno rombyasy rasy he'i la ndaikatúi haguére oñehunta oñondive hikuái la peteĩ un ládope oĩ la morotĩa ha ótro ládope oĩ la hũ o sea de color ha entonces péro Ñandejárape g̃uarã ndaipóri color así que upéva ha'ekuéra la ombyasyve akue kuri. Aguyje, upeichaite che hermana. Ko'ág̃a ñapensami pe ótro porandu. Mba'éichapa ohechauka va'ekue ipasiénsia ha oporohayhuha hikuái? Mba'épa ikatu ja'e hese? Mba'éichapa ohechauka hikuái ipasiensiaha? Veamos. Hermano Javier. Ha jahecháke jepe ha'ekuéra noñembyatýi oñondive salón-pe térã asamblea-pe, lo mímonte oñeinteresa ojuehe. Oñepytyvõ, por ejemplo, oñerreuni hag̃ua sapy'ánte oñekotevẽ algún local, he'i ke peteĩ hermano blanco opytyvõ pe umi otro hermano, así que oñohunta hikuái oñomokyre'ỹ lo mímonte. Entonces upéva tuicha ohechauka ko'ã cualidad iporãva. Upeichaite. Ñanemandu'a avei pe pe videópe ohechauka ke ha'ekuéra si ikatu oñehunta oñondive hógape. Como por ejemplo, eju ja'úti ka'ay mba'e o ja'uséti tererecito. Bueno, upéva por ejemplo si ikatu jajapo kuri. Péro mba'émapa jahechave avei? Mba'éichapa ko'ã ermáno ohechauka mba'épa hína umi mba'e iñimportantevéva chupekuéra g̃uarã? Ermána Kiara. Pe mborayhu oñandúva Jehová ha iñermanokuéra rehehápe, avei iñimportánte va'ekue ohechauka predikasión rupive Ñandejára ndaha'eiha parsiál, síno ohechaukaháicha pe vidéo ipahápe Jesús ome'ẽ opa ñanderehehápe. Aguyje, iporã ne comentario. Mba'e mápa jahechauka, jahechave avei? Hermano Joel. Jepe ko mundo akóinte oĩve dividido, ajépa, ñande ndaupéichai, ha'e peteĩ organización añoite. Jahecháke chupekuéra por ley ojerure ojesepara hag̃ua, péro ohecha rire, opa rire upe ley, hikuái upépe ohecha porãvéntema voi mba'eichaitépa Ñandejára organización ha pe unida oĩva, ha ovy'aiterei hikuái. Upeichaite. Ha upe amór ojehechaukáva hikuái, ohechauka porã ojohayhuetereiha hikuái ha ohayhuha Ñandejárape. Gracias, mande pene comentario-kuérare. Muchísimas gracias, Francisco. Iporãiterei de parte. Gracias, mante. Ha avei también pe comentario iporãitereíva pejapóva, hermano-kuéra. Bueno, péicha ñag̃uahẽ pe última parte, ¿no? Estudio bíblico congregación pegua. Otocaba pe resumen, oiháme umi entendimiento pyahu, ¿no? Porandu 5 guive 8 peve. Ñane hermano Gabriel Pisatelli oreko ikárgope ko estudio. Gracias, hermano. Ikatu haguáicha he'i hermano Sergio, ko'ág̃a jajapóta estudio de libro. Así que ame'ẽse enterovépe la bienvenida, che hermano-kuéra. Ko este día oleéta ñandéve el hermano Virgilio. Así que Virgilio, ñahendumi chupe pe primer párrafo. Ymave oñentende va'ekue. Áño 1918-pe umi unhídope ojepersegi ha ojegueraha prisionéraramo Babilonia Guasúpe. Péicha opyta hikuái ku omanoramoguáicha ha haimete voi ndojapovéi hikuái mba'eve. Upéva ndaipukúi kuri ha opa 1919-pe, Jehová omoingove jeýrõ guare chupekuéra opredika hag̃ua pe Rréino. Entendimiénto pyahu. Heta tiémpo 1918 mboyve, umi unhído opytáma kuri prisionéroramo Babilonia Guasúpe. Ha'ekuéra opyta ku omanoramoguáicha ha oĩ jepi hikuái upéicha hetaiterei áñore, upévare oñepyrũ kuri áño cien rupi después de Cristo ha opa 1919-pe. Ko tiémpo ipukuetéva ojoguaiterei pe tiémpo Jesús omensiona va'ekue iñehémplope he'írõ guare okakuaataha oñondive pe trígo ha ñana vai. Mba'érepa oñekambia Israel yma guare oĩ va'ekue prisionéramo heta tiémpore, áño 740 guive 537 peve ántes de Cristo? Ezequiel profesía oñe'ẽ umi kangue isékovare térã iséko va'erã rehe. Upéva ohechakuaa umi hénte aretereíma omano hague, ha umi kangue mbeguekatúpe oikove jey, ha péicha ohechauka orahataha tiémpo oiko hag̃ua upéva. Ko primer párrafo ojevasáva capítulo 37 de Ezequiel, versículo 1 guive 14 peve, pero pe parte jarresalta hag̃ua versículo 14 he'i amoĩta che espíritu pende retýpe, retepýpe ha peikovéta. Upévare ikatu jajapo pe porandu, Mba'éichapa oñekumpli pe visión oñe'ẽva umi kanguépe iséko veráva rehe? Primero, mba'épa oentende ymave pe organisasión teocrática? Hermana Castillo. A año 1918 pe umi ungido ojepersegírõ guare ogueraha chupekuéra prisionéroramo Babilonia guasúpe, ha péicha opyta hikuái omanoramoguáicha, he'i, haimetéma oĩ ndojapói hikuái mba'eve. Porãite, hermana. Pero ohasa pe tiempo. Mba'épa oentende ñane tiempo organización oúva Jehovágui? Hermana Luisa. Bueno, upéva jahechaháicha ndaipukúikuri, pórke 1919-pe pe Jehová omoingove jeýrõ guare chupekuéra opredika hag̃ua pe Rréino. Así ke pe kangue iséko akue orrevivi jey ja'e chupe. Upeichaite, hermana. Muy bien. Correcto mi comentario, hermano. Entonces, mba'érepa ikatu ja'e que se el profeta ohecha va'ekue estos huesos secos? ¿Por qué? Mba'érepa? Oñepyrũ pe párrafo, mba'épa omombe'u? Hermana Jerónima. Porque oichaka pe año 1918-pe ha jepa umi ungido ojepersegi hague ha ojeraha hague chupekuéra preso Babilóniape. Upéicha rupi he'i ke iséko hague pe kangue porque ndaikatuvéi ojapo mba'eve hikuái upe momento. Upeichaite hermana, iporãite. Eh, hermana... Sí, perdóname, sí. Sí, Sabrina. Sabrina. Así que jahecha porã, no? Ndaha'éi un añonte la ha'ekuéra opyta como muerto, sino heta, heta áñore, porque de hecho he'i que desde el año 100, ¿no? Después de Cristo ñanemandu'a upe año omanomba la Jesús apostolkuéra, oñepyrũ la apostasía. Claro. Así que ha'ekuéra opyta como esclavo de Babilonia la Grande upe tiémpope, no? Y jahecha que opa dice 1919-pe, así que realmente heta tiémpore. Iporãite el comentario, hermana. Pero mba'érepa okambia pe punto de vista? Pe párrafo paha nos amplía el conocimiento. Porque oĩ peteĩ razón. Hermana Débora. Ha pe profecía de Ezequiel oñe'ẽ pe hueso pe kanguekue isékovare térã iséko veráva rehe. Upéva ohechauka ke heta tiémpo ohasa aretereíma omano hague. Así ke ndaha'éi pya'e. Ha inclusive avei pe profecía ohechauka ke mbeguekatúpe oikove jey. Así ke lo mismo, no? Oraha tiémpo oiko hagua upéicha. Gracias mante, hermana. Excelente el comentario. Pero oĩ ambue profecía. Eh, por favor, hermano Virgilio, el segundo párrafo ko arapegua. Ymave oñentende va'ekue. Pe Primera Guerra Mundial aja, umi unhído ifiélva oĩva ko yvy ape ári ojedividi va'ekue peteĩ tiémpo mbykymíre. Péro 1919-pe oñepyrũ jey oĩ en unida hikuái. Entendimiénto pyahu. Pe profecía ohechauka porã Jehová omoĩtaha en unida umi oadorávape chupe. Áño 1919 rire heta hetave persóna orekóva esperánsa oiko hag̃ua ko yvy ape ári omoirũ umi unhídope. Umi mokõi grúpo oadora Jehovápe peteĩ puevloichaite. Mba'érepa oñekambia? Pe profesía noñe'ẽi peteĩ yvyra oñemopẽ va'ekuére ha oikóva chugui mokõi pedáso ha umi oiko jeýva chugui peteĩ. Upéicharõ pe profesía noñe'ẽi hína peteĩ grúpo ojedividi va'ekuére ha upéi oñeuni jeývare. Upéva rangue ohechauka mba'éichapa mokõi grúpo idiferénteva oĩta unído. Mba'épa he'ise oñemboja hague ojoehe umi mokõi yvyra? Hermano Javier. Ha jahecha primerorã ke pe oñentende va'ekue yma Primera Guerra Mundial aja, oĩ ungido ifiélva ko yvy ape ári ojedividi va'ekue peteĩ tiémpo mbykymíre. Péro en realida pe profesía oñe'ẽva mokõi yvyráre oñepyrũ 1019 pe oñepyrũ jey oĩ unidad. Entonces upe guive katu ja'e ke ko profesía oñekumpli porãve. Gracias mante, hermano. Muy bien. Ahora, okambia ñane entendimiento. Mba'épa omyesakã organización Jehovágui? Mba'épa oentende? Hermano Francisco. Bueno, péva ohechuka ñandéve, no, que eh, pe profecía ohechuka porã mba'éichapa Jehová omoĩta en unidad umi oadorávape chupe. Ndaha'éi solo umi ungido-pe eh, año 1919 rire, heta persona orekóva esperanza oiko hag̃ua eh, yvágape térã ko yvy ape ári oĩ en unidad. Iporãite. Muy bien. Por ejemplo, pe revista Ñemañaha julio 2016 ha capítulo 12 ko libro omombe'u la umi mba'e he'i recién nuestro hermano Francisco. Pero, mba'érepa oñekambia ko este entendimiento? Porque ko entendimiento ndaha'éi difícil. Eh, hermana, por favor. Natalín. Ha tekotevẽ okambia ko, ko entendimiento porque pe profecía noñe'ẽi peteĩ yvyra que ojedividi ha upéi oñeuni jey, sino que oñe'ẽ peteĩ grupo, eh, mokõi grupo idiferénteva oĩta unido. Ha okomenta haguéicha pe hermano Francisco ko mba'e eh, ikatu oiko porque Jehová eh, lo hace posible. Upeichaite, hermana. Muy bien. Ambue mba'e. Por favor, hermano Virgilio, tercer párrafo. Ymave oñentende va'ekue umi profesíape oñehenói Satanás Gog de Magog oñemosẽ rire yvágagui. Entendimiento pyahu. Gog de Magog hína peteĩ grúpo de nasión oñemoirũtava oútava oataka hag̃ua Ñandejára puévlope pe jehasa asy guasu aja. Mba'érepa oñekambia? Umi profesía oñe'ẽva Gog de Magog rehe ohechauka ha'e ndaha'eiha peteĩ espíritu. Por ehémplo, he'i oñeme'ẽtaha chupe umi yryvu rembi'urã ha Jehová ome'ẽtaha chupe isepultúra ko yvy ape ári. Avei pe atáke ojapótava Gog ojogua upe he'ívape lívro de Daniel ha Apocalipsis omombe'úvape umi nasión ko yvy arigua oatakataha Ñandejára puévlope. Ko porandu ojevasáva Ezequiel capítulo 38. Mávapa oleese pe versículo mokõi. Ezequiel 38, 2. Hermana Magdalena, ¿puede ser la lectura o puede ser el comentario, hermana? Voy a leer la lectura. Yvypóra ra'y emaña oĩha gotyo Gog ha'éva Magog territorio pegua, pe jefe principal Mesec ha Tubal pegua, ha oprofetisa ikóntrape. Excelente, hermana, la lectura. Entonces, ymave oentende va'ekue la organización. ¿Qué entendía? A ver, hermana Natalia. Bueno, yma pe organización ontende, no, que ko profecía oñehenói Satanáspe Gog de Magog oñemosẽ rire yvágagui. Muy bien. Correcto. Pero jasape tiempo, ja revista Ñemañaha, año 2015, ja capítulo 17 de este libro, ñandesape'a. Entonces, mba'épa oentende ko tiempo-pe la organización. Ja avei ñandéve, ñandéve avei, no? Hermana Fernández, Micaela, por favor. Ko entendimiento pyahu he'i ke Gog de Magog hína peteĩ grupo de nación oñomoirũtava oataka hag̃ua Ñandejára pueblo-pe pe jehasa asy guasu aja. Así que este es un nuevo entendimiento, ¿no? De relativamente hace, no hace mucho tiempo salió la revista donde aclaraba bien este punto, ¿no? Donde años se entendió lo que dijo recién Natalia, ¿no? Porãite. Pero mba'érepa okambia pe punto de vista la organización? Oĩ peteĩ razón tuicháva. Hermana Laura. En Ezequiel 39:4, Jehová he'i Gog rehe, Rome'ẽta umi yryvu ha animal salvaje rembi'urã. Ojestudia porã rire Ezequiel profecía, pe esclavo okonsidera va'ekue umi animal ho'uha so'o. Upéva ohechauka Gog ndaha'eiha peteĩ espíritu, síno peteĩ grúpo yvyporakuérape oatakataha Ñandejára puévlope. Muy bien, muy bien. Hermana Débora. Ha diferente la ohasáta Satanáspe, no? La Biblia ohechauka ke oñenserráta chupe yvykua pypukúpe mil años, no? Ha en cambio la ojehúta Gog de Magog, oñentende hag̃ua mávapa ha'e avei ojejogua umi profecía oĩva Daniel ha Apocalipsis. Upépe oñeñe'ẽ el rey del norte ha avei umi reyes de la tierra que oatakáta Ñandejára pueblo ha upéi ou Armagedón. Así que upéicha oñentende que en realidad Gog de Magog ha'e pe aty o pe grupo de naciones oatakáta Ñandejára pueblo. Upeichaite, hermana, excelente. Muy bien. No es fácil, estas, no son fáciles estas preguntas, hermanos, pero excelentes las respuestas. Eso indica que hay preparación. Y Jehová lo ve y la congregación lo aprecia. Muy bien, hermanos. Algo para mencionar. Ndaha'éi lomímonte. Pe frase Gog de Magog del capítulo 17 que estamos aquí viendo, del capítulo 17 de este libro, y Gog y Magog o Gog ha Magog del capítulo 22 de este libro. Son parecidas las palabras, pero no es lo mismo. Entonces, si queremos ver la diferencia, en casa agarramos el capítulo 17 de este libro y el capítulo 22. Es otra cosa, completamente distinta. Muy bien. Párrafo paha, hermano Virgilio, por favor. Ymave oñentende va'ekue. Pe templo Ezequiel ohecha va'ekue ha'e hína pe templo espiritual Pablo omyesakã va'ekue. Entendimiento pyahu. Ezequiel ndohechái va'ekue pe témplo espirituál oñepyrũ va'ekue oexisti áño 29-pe después del Cristo, síno pe visión ha'e hína peteĩ ehémplo ohechauka porãva mba'éichapa ojeadora jeýta Jehovápe Moisés léi he'iháicha. Ág̃a umi prisionéro oho jey vove hetãme, pe témplo espirituál Pablo omyesakã va'ekue orresaltave Cristo ojapo va'ekue súmo saserdóte tuichavévaramo, áño 29 guive áño 33 peve después del Cristo. Péro Ezequiel visión ohecha haguépe pe témplo noñe'ẽi pe súmo saserdótere, síno orresalta ojeadora jeytaha Jehovápe. Ha upéva oiko va'ekue 1919 guive. Upévare ndaja'éi entéro detálle ha medída orekóva pe témplo Ezequiel ohecha va'ekue he'iseha térã orrepresentaha álgo. Upéva rangue, ko visiónpe oñemyesakã mba'éichapa Jehová oipota ojeadora chupe, ha ñañekonsentra va'erã mba'épa ikatu ñaaprende umi mba'e Jehová ojerure va'ekuégui. Mba'érepa oñekambia? Pe témplo Ezequiel ohecha va'ekue ha pe témplo espirituál idiferénte heta mba'e iñimportantevévape. Por ehémplo, pe témplo Ezequiel ohecha va'ekue ojerure animál ojeofrese hag̃ua heta sakrifísio. Pe témplo espirituálpe katu umi véntema ojejapo pe sakrifísio ha opa ára g̃uarãma. Upérõ ningo ofalta gueteri heta áño Cristo ou hag̃ua, ha ndaha'eiete kuri pe tiémpo Jehová oiporavo va'ekue omyesakã hag̃ua umi mba'e oñe'ẽva pe témplo espirituál rehe. Gracias mante, hermano Virgilio. Iporãite nde lectura, hermano. Jahekami, hermano kuéra, por favor, Ezequiel capítulo 40. Ko porandu ojevasáva 1 guive 5 peve, pero por favor jalemína oñondivepa pe versículo 2. Mávapa oleese ko versículo? Hermano Elvis, por favor. Solo el 2. Sí, no, el 2 solo. Dos solito. Umi visión oúva rupive Ñandejáragui, ha'e chegueraha Israel yvýpe ha cherupi peteĩ montáña ijyvatetereíva ári. Upépe oĩ peteĩ óga guasu ojoguáva peteĩ siuda oĩvape sur gotyo. Muy bien, gracias mante. Después explica qué es lo que ve el profeta. Entonces, mba'épa oentende va'ekue la organización teocrática? ¿Qué era este templo? A ver, hermano Joel. Ha oñentende va'ekue ke pe témplo Ezequiel ohecha va'ekue ha'e hína avei pe témplo espirituál Pablo omyesakã va'ekue. Ha'eha lo mísmo oñeimo'ã va'ekue. Muy, muy bien. Mbykymi el comentario porque el párrafo es cortito. Muy bien. Pero, ohasa pe tiempo, ha Jehová, mba'épa omyesakã ñandéve? Esclavo de confianza ha iñarandúva, mba'épa omombe'u? Omombe'u. Hermano Miguel, por favor. Ha upépe oñe'ẽ ajépa mokõi mba'ére. Primero, pe Ezequiel ohecha va'ekue pe visión rupive umi ungido oho jeytaha oadora hag̃ua Jehovápe, ajépa. Ha pe ótro katu pe témplo espirituál upéva pe Cristo oguerúta hína kuri ajépa pe sakrifísio rupive ko'ág̃a ñande jahupytýva hína. Upéva la idiferénte ajépa umi mokõi este visión jahecha va'ekue ajépa. Muy bien, hermano. Ahí está el tema. Muy bien lo dijo hermano, son dos cosas diferentes. Correcto. Pero mba'épa he'i pe párrafo, porque oreko ko párrafo ambue información. Hermano Francisco. Bueno, pe templo espiritual oñeñe'ẽva rehe Pablo omyesakã va'ekue oñe'ẽkuri pe sumo sacerdote trabajo ja'e porãse g̃uarã. Upéva peteĩ detalle ome'ẽva. Ha, ha Ezequiel visión katu noñe'ẽi ni peteĩ sumo sacerdote-re, sino que orresalta ojeadora jeytaha Jehovápe ha upéva oiko va'ekue año 1919 guive. Muy bien, muy bien. Hermano Javier. Ha ko'ápe omyesakãve ñandéve que oñe'ẽvo pe Ezequiel templo-re umi detalle ha medida que no vale ñapensa que he'ise térã orrepresenta algo, sino que ko visión ikatu omyesakã mba'éichapa Jehová oipota ojeadora chupe ha ñañekonsentráva'erã umi mba'e ikatúvare ñaaprende upe profecía-gui. Muy bien, muy bien. Entonces, mba'érepa okambia pe entendimiento? Hermano Sergio. Ikatu ja'e tuichaiterei la diferencia, ¿no? Entre uno y otro. Por ejemplo, jahechaháicha, ¿no? Pe templo de Ezequiel, ha'e ohechava'ekue pe ojepuru animal, ¿no? Ojeofrece hag̃ua heta sacrificio. Pero pe templo espiritual idiferentete porque dice una vente ojejapo pe sacrificio ha opa ára guarãme. Muy bien, correcto. Entonces vamos a enfatizar algo, hermanos. Mba'épa omyesakã ñandéve pe visión Jehová ome'ẽva'ekue Ezequielpe? Vamos a enfatizarlo. Es prácticamente la idea de todo el libro. Se resume en una frase prácticamente. A ver, si alguien no comentó todavía, le vamos a dar la prioridad. A ver, ¿quién se anima? Yo miro a los hermanos, pero tengo que mirar también el celular porque está la hermana Cristina, la hermana Magdalena y la hermana Juanita. Perdonen si no, las, no les he dado. Bueno, con gusto. Cristina, te escuchamos, por favor, hermana. Bueno, lo que me quedó, lo que yo entendí es que en esta visión de Ezequiel, él no vio el templo espiritual que habla Pablo, sino que vio la restauración de la adoración pura, restaurada bajo la ley de Moisés. Y el apóstol Pablo después habla de la adoración restaurada, pero bajo el gobierno de Cristo, ¿no? Ahí está. Entonces, el tema principal de este libro, como muy bien dijo recién la hermana, en su primer comentario, en primer comentario, primer parte del comentario. ¿Cómo se llama este libro? A ver, a ver, este, hermana Natalín. Claro, ko libro hérava Ojeadora jey Jehovápe ha oĩramo jepe heta detalle umi visión ohechaukáva ohechava'ekue Ezequiel-pe, ñande ñanekoncentrava'erã mba'éichapa Jehová oipota ñande jaadora chupe. Correcto, muy bien. Y en esto estamos envueltos todos. ¿Eh? Por eso estos dos palos que se hablan, ¿no? En unidad, nosotros, mejor dicho, umi esclavo de confianza, ha iñarandúva, ha avei entero hermano ungido, ha ambue, umi ambue ovechakuéra. ¿Mm? Todos, todos estamos haciendo esto, ¿verdad? Estamos adorando a Jehová como Él quiere que lo hagamos. Hermano Cuera, 18 de noviembre del año 2020 ñane congregación oñepyrũ estudia ko libro, pero opa. ¿Verdad? Adán ha Eva tiémpope guive Satanás otaky pe adoración verdadera. Pero ndaikatúi ohundi Ñandejára voluntad, porque Jehová oipota chupe añoiténte ojeadora. Ñande, isiervokuérape oadora jey Jehovápe ha'e omereseháicha. Jajapóta upéva, toiko la oikóva ha opa ára ogarã. Gracias mante hermanokuéra ajapo haguére umi comentario por casi un año y medio de estudio de la profecía de Ezequiel. Muchísimas gracias, Gabriel. Y por ahí te la de conducción. A ver, mi comentario, ¿no? Además, haguéicha. Excelente, hermanos. Bueno, ikatu jajapo peteĩ repaso, repaso ahí, ¿no? Algunas cosas, ikatu jagrava ñane mente, ñane corazón. Eh, bueno, es importante ya seguíramo David de ejemplo, ¿verdad? Ñane paciencia ha ñaha'arõkuaa. Jahasáramo jepe oimeraẽ situación difícil. Puede ser cualquiera, ¿verdad? Algún, algún problema, o como decíamos, que nos traten mal. Bueno, esforcémonos por ser pacientes, ¿no? Esperar a que Jehová nos responda, que Jehová actúe. Dejemos que Él haga esto, ¿no? Que solucione nuestros problemas, nuestras injusticias. Y tiempo y tepe, ¿no? Además hago ella. Avei jahechauka ko ko'ã cualidad ñande territorio, pues, ¿no? Por ejemplo, ñane estudiante kuérandi, ¿verdad? Bueno, péicha jahupytýta heta mba'e porã. Ha últimoite, peteĩ video rupive, también, ¿no? Jahechakuri mba'éichapa pe aguante ñanepytyvõ ñaha'arõkua hag̃ua. Entonces, ¿qué es lo que nos queda hacer a nosotros? Bueno, ñamoĩva'erã en práctica, ¿no? Ko'ã mba'e ñahesa'ỹijóva ñande rekovépe. Mba'épa jahecháta pe semana oúvape? Bueno, mba'épa ikatu ñaaprende o ñaaprendeve Davídgui ha Abigail avei? Bueno, pe primer tema, bueno, ñambohováita. Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ñane estudiántepe oreko hag̃ua peteĩ amistad Jehovándi? Bueno, peteĩ video rupive también, ¿no? Jahecháta upéva. Ha avei pe semana oúvape ñañepyrũta pe libro pyahu. Jaikóta vy'ápe para siempre, ¿no? Al fin llegó el día, ¿no? Hablamos hoy tanto de esperar, bueno, seguramente esperamos eso también, ¿no? Estudiar este libro. Así que la próxima semana comenzaremos con toda la lección 1. Así que bueno, tenemos toda esta semana para prepararnos con cada parte. Bien, hermanos, opaha hag̃ua ko aty, aporoinvita enterovévape, pepy'ami hag̃ua ha japurahéi oñondive la canción número 96. Hérava ñamomba'e Ñandejára ñe'ẽ peteĩ tesóroicha, oñemopyenda la he'íva Proverbios 2.1. Ha upéi ñane hermano Miguel Acosta ojapóta pe ñembo'e. Ñamomba'e. Ñañembo'e Jehovápe. Rovy'aite niko Jehová ko árape, péicha rehechaukávo ne mba'e porãha orendivéi, a pesar de que pe imperfección roguerekóva hína, nde rovake ndaha'éi mba'evete voi porque pe pecado hína oĩ hína roime hína ipoguýpe. Upévare hína Jehová tuichaiterei privilegio oréve g̃uarã ko mba'e reme'ẽva oréve hína ko ne organización ha mba'éicha ko'ág̃a roñembyaty hína ha rohendu pe ne ñe'ẽ, pe ne consejo, mba'éichapa orepytyvõ hína ko árape, a pesar de que pe situación ijetu'úva oikóva hína ko yvy jerére, mba'éichapa umi hénte ojecha itarovapa hikuái, péro ore ore diferente, ore diferencia chuguikuéra. Mba'érepa? Pórke nde voi eme'ẽ ore hína pe esperánsa, ha upéva hína tuichaitei orepytyvõ hína Jehová. Péicha rojerure nde hína enterovéa hermanokuérare, ko yvy jerére oĩva hína ojapóva hína ko'ãicha ko'ã reunión hína, avei hína pende Espíritu Santo orepytyvõ hína pe py'aguapy roguereko hag̃ua ore Jehová. Roheja nde pópe ko ára hembýva ha rog̃uahẽ ne rendápe nde Ra'y Jesucristo rupive ha héra ro'e ndéve taupéicha Jehová.